Karo, baba leng-leng nungurana. Berkat kam. Dari sana, Mae. Iya, kerina berkat batang nari. Nen ku pudi, lo keri lokomotif nenggo stasiun. Bagi gendang nai ban pengodakndu. Ya, ai Kaban mergana, Dek, kam salami. Ya, ya. Anak beru gerah pudi kita. Kaban mergana. Enggo dage bage Bapa Pedro, Bapa Pedro, aloi aku sekali nari turang. Lanai lolo kita sirang ndai, sirang si rasa lalap. Asa ndigana pe kita lanai rekuan, asa ndigana pe kita lanai jumpa. Kutadingken kam sekalenda. Rukur-rukur si sada, kutadingken kam ras anak teteluna. Tatapndu pagi anakta, adi tedeh pepagi atendu rupangku. Rikutken cakapku man bandu si terakhir. Bage me nindu nandangi aku, Bapa Pedro. Kuja nari me pepagi aku ngadu-ngadu. Ntah labo pepagi aku ngasup natap anakta. I ja bapa mama nina pepagi. Uga nge ningku ngaloisa Bapa Pedro. Sebab kitik-kitik denga kal tadingkenndu anakta. Langa bo tehna turi-turinna Bapa Pedro. Ia sekalenda lanai erbapa. Enggo pulung kerina kalimbubunta ndai. Rikutken puang kalimbubu, puang ni puang, bekas nur tenah ndai, si la erpudun ndai. Uga nge ningku ngalo-ngalosa Bapa Pedro. Kata sepai nge ningku belasken man kalimbubunta. I bas aku la beluh ngajari pertendinndu taneh Dibata nari. Lolo me kepe sura-surandu ndai, i bas bulan pitu ndai. Nindu marenda man bangku Papa Pedro, tanggal 1 bulan 7 e pepagi nande Pedro. Siban syukuren lako kenaiken pangkatku bage nindu. Tapi lanai kepe sahna bagenda, kepe jadina Bapa Pedro. Bereken me kam si rasa lap, nadingken anakndu e enggo melumang. Nadingken anakndu e pepagi lanai erbapa. I bas pulung kalimbubunta Bapa Pedro. Nuri-nuri me bas pusuhku. Adi kune ndube kam la nadingken aku Bapa Pedro, lit denga nge si ngajari aku. Lit denga nge si nami-nami aku bagi rusur-rusurn e. Ndaram-ndaram me pepagi aku, ku ja kam kudarami Bapa Pedro, serpang-serpang nge kam kulebuhi, maka kam ngaloi. Aloi min kata kalimbubunta Bapa Pedro. Tarigan Tambak mergana, Purba Tambak mergana. Rikutken puangta Perangin-angin mergana, Keliat mergana, Ginting mergana, kalimbubu tua rikutken kalimbubuna. Nindu ndube nuri-nuri man bangku Bapa Pedro. Adi bage kin ndube kesehatenku. Ntah labo pepagi aku ngasup nahanken penakitku e nande Pedro. Adi kune pepagi rujung geluhku e, berkat aku nehken padanku Dibata. Pepulung pepagi kalimbubunta, pesehndu kerna bulang-bulangku, lako tare-tare iluh nandangi kalimbubunta, nindu Bapa Pedro nadingken aku. Sekalenda kudalanken me kata tenahndu ndube. Enda me peseh kami kerna kata tenahndu ndai, kerna tare-tare iluh nandangi Purba Tambak mergana karina. Bage pe nandangi Singalo Morah-morah, Tambar Malem mergana, ikutken Ginting mergana, Tua Bena karina. Nage bage me kalimbubu kami. Sekalenda peseh kami me kerna tare-tare iluh man bandu. Kerna bulang-bulang beberendu, silihndu anak si tengah, si Nikuaban mergana, bebere Purba Tambak e sekalenda. Alokenndu dage Purba Tambak mergana. Kerna uis tare-tare iluh. Adi tedeh pepagi atendu nandangi beberendu e, silihndu e, Bapa Pedro e. Mambur iluhndu e, ula kal pepagi sempat mambur ku taneh, melus kal pepagi sinuan-sunan kami tengah juma. Adi tedeh pepagi atendu silihndu e, beberendu e, anak si tengah e, tatapndu kempundu e, beberendu e, si sope mbelin e, enggo lanai erbapa e. Maka tetap pepagi totokenndu beberendu e, gelah ula ia bangger-bangger. Itadingken Bapa Pedro sekalenda, sehat ia pepagi bas sekolahna, seh sura-surana. Gelahna malem pepagi atendu natap-natap. Seh kerina sura-sura beberendu e, si Pedro e, Kabarina, si Ince e. Tadingken Bapa Pedro enda sekalenda, bage puang kami. Enda me sekalenda bereken kami kerna tare-tare iluhndu mambur. Tuhu-tuhu murah sekalenda atendu nandangi beberendu e, kempundu e, anak beru menterindu e, Bapa Pedro e, i bas berkat ia sekalenda, Tambara Malem mergana karina, Ginting mergana pae pe kam la erpilih. Enda me bereken kami kerna tare-tare iluhndu mambur. Amin gia murah gia sekali atendu nandangi anak si tengah beberendu Sinukaban mergana, bebere Purba Tambak e. I bas tegunndu kari ngerana, tetap pepagi pasu-pasundu apulindu, kerna beru Nangin si tadingken Sinukaban mergana, gelah mejuah-juah ia pepagi, lako ngepkep anak si telu kempundu e. Ola ia bangger-bangger, tetap ia pepagi sehat, ia pepagi ngarak-ngarak anak si enggo melumang, si lanai erbapa, puang kami karina, bage pe kerina perdemu e, tua bena pae pe la erpilih, Tambara Malem mergana karina, pae pe kam la erndobah, nage bage me kalimbubu kami, puang kami karina. Bujur kataken kami bas kerehenndu karina, i bas tegunndu kari ngerana, embarindu apulindu pepagi beru Nangin e, si tadingken beberendu e, silihndu e, Sinukaban mergana e, gelah mejuah-juah pepagi, terlebih-lebih Sinukaban mergana anak sintua. Maka dapeten tuah ia pepagi tengah jabuna, rikut turangna nande Gabriel e, beberendu si John e pe pepagi sehat-sehat. Amin gia lanai erbapa lanai ernande, mejuah-juah ia sekalenda. Kalimbubu kami, puang kalimbubu kami kerina. Enda me sura-sura kami, kalimbubu kami. Makana cawir kam metua man penggurun kami, tetap pepagi ajarken kami anak berundu e, maka kami pe anak berundu e mejuah-juah. Cawir ka kami metua lako ndahiken dahinndu, kalimbubu kami, Dibata nidah kami. Dage bage-bagem dagena Ginting mergana, Tambar Malem mergana, puang ni puang kami kam Tambar Malem mergana, la ketadingen pe kerina kam Kelian mergana kalimbubu kami, bage pe kerina kam kalimbubu si perdemu i. Enggo kupeken sangket bas kam kerna sura-sura anak berundu Kaban mergana, parang anak si tengah, beberendu, parang anak si tengah. Bagem nina ndai, Tambar Malem mergana, adi gendang tenda labo gendang siasaken, adi enggo kupeken sangket bas kam. Bagem persada-sada kari ndekndu, dabuh kari bas buku gendang enda. Man bandu serabaten, aturken buku gendangndu. Dabuh. Banci kam kundul kerina kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, puang ni puang kerina, pepulung uis. Ya, enda enggo buka kami uis tare-tare iluh kalimbubu kami, oge kami, isina lit belau ras beras mecihau ras mata duit. Mata duitna 356.000. Gua nindu kalimbubu. Adi kerna mata duit, enggo me enda pas kap kami. Adi banci, tambahindu. Ya, man bandu anak beru Sinukaban mergana, kalimbubu Tambak mergana, mindo kurang tambahi guna mata duit. Gundari buena mata duit, buena 366.000. Ya, enda kalimbubu. Adi kerna mata duit, enggo me enda cukup, tapi si galangna kal ate kami tambahi man kami. Mana Pedro? Ya, enggo sibegin kita kata kalimbubu Tambak mergana, nina jenda si belinna si dilo kalimbubu Tambak mergana. Je kita kerina. Man bandu kam bebere kami, Pedro, dia lanai lit bapa i rumah anakku, tutus kari ate sekolah. Ai kubereken penukur bukundu, bagi kam kali ras ade. Ya, gundari. kami ise, gelah i ja kari ate kami tedeh. Pindo kami kari mulih. Alokenndu sehat-sehat kita. Ulihken kami enggo baba kami wis perlegi. Ulihken kami man bandu anak beru. Tandana kami enggo seh. Enda beras piher tanggerken kari. Gelah sehat kita kerina. Malem mergana, enda alang-alang nungurana, lebuh temanndu sedalanen, lebuh anak berundu. Ya, bujur. Ya, jadi kerna ngoge enda, enda ilebuh kami, kam silih kami, Sahman bage pe Bapak Juan. Kami wis tare-tare lundai, lit isina bas beras meciho bage pe belau ras sen 256. Enda kalimbubu, em isina bas uga nindu. Jenda, enda enggo sibegi kerna anak beruta kerna ngoge enda. Janah pe kerna mata duit nina lit 256, enda gua ninta. Ya, erkiteken iteh kami nge enda ndube silih kami enda, enda megeh enda ncari enda kami mindo tambah. Ya, anak beru kami, ai kalimbubu kami Perangin-angin mergana, bantehna nina megegeh merenda silih kami ncari mindo tambah ia kerna mata duit. Enda tambahi kami nde. Ya, enda enggo tambahi anak beru kami mata duit enggo jadi 266.000. Enda uga nindu kalimbubu. Ya, adina kataken mata duit enda labo enda lit kerna erbias-bias. Jadi kerna mata duit enda iakap kami enda enggo me enda banci enda, tapi enda pindo kami enda si mbelinna kal. Ya, ban katandu. Katandu. Nya arah silih kami asuh darenda kam. Jadi, enda ia kerna uis enda, enda ititipken kami ka lebe man bandu mulih, bro. Ia, enggo seh sergana sura-surandu puang kami. Ia. Adi enggo, mangko banci surut anak beru, anak beru menteri ku. Banta anak beru, jenazah si deban e pedalan teh ras pemurihen. Lanai kusungkun kalimbubu, sebab ndai enggo kujanjiken, dung la dua cara dan sada. Ia lako ngepkep anak ni pupus si enggo tadingken bapa sekalenda. Seh pepagi sura-surana, seh ka pepagi sekolahna, tutus tena pepagi sekolah. Amin gia taneh peranton. Ndauh aku erdalan mama Karo. Ndarami kena turang. bas pe wari e Mama Karo la kuakap moku gelah jumpa ras kina meretigan enggo ateku malem. Man bandu si jemak les kalimbubu, dahi kalimbubu. Ndabuh ku gelah nama makaba. Kami mewakili BP Runggun GBKP i Lubuk Dalam nari. Jadi, nterem kami pulung. Kami i bas gelar GBKP Runggun Lubuk Dalam, ipindoken kami ka man bandu, kam GBKP Runggun Bangun Setia Sada, mari ka, Pasar Sada ras pendetana pe akap kami mari ras ka kita jenda kerina tedes. Ya, bujur. Ulihi kami, kami i bas gelar GBKP Runggun Lubuk Dalam, kerina kami keluarga GBKP ngatakenca ikut erceda ate man bandu kam keluarga. Terkhususna man kam nandangi kam turang kami, i ja i bas kelawesen silih kami, i bas wari Selasa dube, mungkin ntah lit kapndu si kurang kerna pengelakoken jemaat GBKP Runggun Lubuk Dalam, enda mindo kami ula kam sangkut-sangkut ukur. Bage pe kerna kinipulungen kami, kinirehen kami Lubuk Dalam nari pe, enda labo ka sempai dahndu, enda pe sentabi kami. Saja ngenca, toto kami man bandu kam turang kami, rikut ras bere-bere kami, pedas kam terapul, sehat megegeh kam. Adi kerna turang kami enda, beru Kelian enda, i bas ngepkep silih kami enda, piga-piga tahun ke belakang enda, enggo me enda pekerina, angka kami idah kami sendiri. Jadi adi kerna ketulusen hati, lanai itanggungi turang kami enda. Saja ngenca, i bas e kerina perten Dibata si jadi. Maka harapen kami megegeh kam. Tangis, labo masalah tangis, tapi tatap bere-bere kami si dilaki ras si diberu. Ku lebe wari enda, kam jadi bapa, kam jadi nande turang. Megegeh kam. Ola nari sakit. Sebab idah kami, ieteh kami, nuri-nuri kam kerna bere-bere kami si entua si Pedro, meganjang kal sura-surana turang. E tanggung jawabndu ku lebe, ras-ras kita ngukurisa. Meganjang kal sura-surana. Man GBKP si jenda pe, kami atas nama Runggun Lubuk Dalam ngatakensa melala bujur i bas kerja samanta, ka si enggo lakokenndu si bas wari enda pe. Dibata kalah si ersemulih, Dibata kalah si masu-masu pelayanenndu kerina nandangi keluarga Sinukaban mergana. Jadi sekali nari kataken kami man bandu kam keluarga kerina, bage pe man bandu kam turang kami, ntah la gia kari iteme kami acara ku mbal-mbal silih kami enda, pinter ka kami kari mulih ula sangkut-sangkut ukur, adi kerna adangen ras si debanna, i bas gereja enggo kita dube ercakap maka i Lubuk Dalam pagi silakoken. Jadi, i bas perpulih kami pe kari berita si mehuli ibaba kami jenda nari, kam pe itadingken kami jenda sehat ras mejuah-juah, seh pagi warina kita jumpa i Lubuk Dalam, je ka kita arih-arih kerna adangen ras debanna. Rikut ras persada-persadan pe enda randu cinder nge kami jenda, lit ka nge enda persadan Karo-karo, Perangin-angin, Tarigan, enda lit ka kari tegunna ibere kami guna erbelas. Jadi bage-bagem kami erbelas i bas GBKP Runggun Lubuk Dalam, sekali nari kataken kami, kami ikut erceda ate kerina. Maka lit ka nge enda pendeta si ndube ia melayani i Runggun Lubuk Dalam, dua jenda nde reh, maka ibereken kami ka kesempaten lako guna erbelas. Keluarga Sinukaban mergana, Karo-karo mergana, khususna kam kekelengen kami, turang kami, beru Keliat, kakak kami, Mamak Pedro. Tetap kam gegeh, Kak. Amin gia paksa genduari tuhu-tuhu kam kebenen, latih ukurndu, ceda pusuhndu, i bas kelawesen silih kami. I ja bas sada tahun kurang lebih ibegi kami, amin gia lanai kita ras tading i Lubuk Dalam, silih kami enda sakit. I bas ia sakit, enggo icidahkenndu kengasupenndu selaku ndehara, selaku Moria, guna ngepkep Mamre perbulangen tengah-tengah jabundu. Enggo icidahkenndu kekelengenndu man bana. Tapi bas si enda kerinana, keleng ate Tuhan, belinen asangken keleng atendu, keleng ateta selaku manusia. Silih tengah jabu enggo ngadep ku Dibata. I bas ia lawes tentuna kam kebenen, kelungonen kam tengah jabu. Tapi bas si enda kerinana arapen kami, ula bene kinitekenndu, ula tadingken Tuhan Dibata, ula tadingkenndu perpulungen. I bas enggo lawes pe pagi silih kami, tetaplah kam tutus ku gereja, ertutusna reh ku perpulungen, baba pagi bebere kami kerina ku gereja. Ula kari banana lit silih kami i rumah, isirangindu perpulungen, ula bage. Arapen kami selaku turangndu si pernah kita tading ras i Lubuk Dalam. Pengarapen kami, kam megegeh i bas Tuhan, selaku kam ka kari jadi bapa, selaku nande tengah jabu. Bage pe i Lubuk Dalam mbue ka nge kade-kade sada perpulungen si banci temanndu nuriken isi pusuh bage pe notoken kam. E maka, i bas kami turangndu ning kami sekali, pengarapen kami, ula sirangindu perpulungen, ula tadingkenndu Tuhan Dibata amin gia bas kam kecedan ate paksa genduari. Guna ngepkep bebere kami pepagi, teklah kam, ibere Tuhan kam kengasupen guna didik bebere kami teluna, si kitik denga tadingken silih kami enda. Totokenndu ia, bage pe totota kerina, seh ka pagi ku kempak cita-citana, jadi kalak si erguna ia, maba kebanggaan man kam sada jabu. Genduari mungkin ceda atendu, tapi bas sada paksa pagi, ngasup kam tetap ngataken bujur man Tuhan. Jadi enda me kata bas kami nari, tetap kam megegeh, Kak. Kami pe lanai teh kami uga erbelas, tapi bas si enda kerinana pengapul bas Tuhan nari, pengapul si tuhu-tuhu man kam keluarga Kaban mergana. Kata kami enda pe kata tambahen, endesken kami man kam teman kami Pendeta Kami Nande Pedro, kurang lebih 4 tahun kita ras i Lubuk Dalam. Kami sendiri pe teh kami nge uga pengalaman doandu ras Tuhan. Rusur katakenndu mbarenda, kami enggo ertahun-tahun kal ndauh ras Bapak Pedro enda nindu. Usahakenndu lalap, uga gelah ola kena ndauh erdahin, sebab sada Pulau Rupat i Dumai, sada i Lubuk Dalam. Tapi i bas piga-piga tahun si lewat, kecelakaan abang enda, janah idah kami kal perjuangenndu i Dumai tupung si e erbulan-bulan kal ia i ICU. Enca ia sehat, reh nindu, mungkin ini jawaban Tuhan. Aminna gia la bagi ukur, tapi kami enggo ras i Lubuk Dalam nindu. E maka, piga-piga wari si lewat sengget kal kami, sebab inget kami uga tuhu-tuhu kal keleng atendu man abang Bapak Pedro enda. Sabar kal kam. Ku ja pe tambar daramindu gelah ia sehat. Tapi kepeken la bage peraten Tuhan, Maka banci pe bagenda, mungkin ntah Tuhan kam perempuan yang hebat dan kuat. Selama pe kam ngepkep abang enda, labo ate kami mujikenca, tapi dah kami anak-anak i rumah berprestasi kal kerina. Padahal kam merawat perbulangen si sakit, sekaligus erdahin kang kam sebagai bidan, ngepkep anak. Jadi, kam memang perempuan yang tangguh. Jadi, enggo pe pagi lanai rumah abang enda, tetaplah kam jadi perempuan yang tangguh ya, Kak. Cidahken terus kinitekenndu. Sebab anak-anak si bereken Tuhan, anak-anak si pintar kal besekolah. E maka kai sura-surana sampati Tuhan kam pagi guna pesehsa. E maka man bandu kerina pe keluarga Sinukaban ras Keliat mergana, tetap tumpak-tumpakndu kekelengenta nande Pedro enda bage pe anak si telu. I ja pagi idahndu ia lolah, kamlah pagi si mpegegehi ia lebe. Bage pe perpulungen Lubuk Dalam, yakin kami, perpulungen Lubuk Dalam e maka perpulungen si penuh dengan kekeluargaan. E maka labo pagi akapndu sisada, nterem pagi si nampati ras engkelengi kam. Enda me kuakap sitik si banci turiken kami, Tuhan si masu-masu bujur. I bas Gereja Katolik, piga-piga kalak tedis guna mbereken kata pergegeh man bandu kam keluarga besar Sinukaban mergana. Jadi i bas persirangta enda, ula kal pagi kam kerina terlolah-lolah, tetaplah kam erpengendes man Dibata, tetaplah kam ertoto man Dibata, gelah Dibatalah pagi si mbereken kesenangen man temanta Riki enda. Bage pe nin kami man bandu kam kerina keluarga Sinukaban mergana, kami pe tetap ertoto, gelah kam pe i bas penadingken Riki enda lit i bas sehat ras mejuah-juah. Tetaplah ersada arihndu, tetaplah ibinandu kuga kin kebiasaan-kebiasaan i bas keluarga Sinukaban mergana. Jadi enda me nin kami man bandu kam kerina keluarga Sinukaban mergana. I ja lebih kurangna i bas pengerana kami, ula tama sangkut ukurndu, tama kejuah-juahenlah pepagi i bas kam kerina keluarga Sinukaban mergana. Jadi enda me kata kami, ntah lit ka si nambahisa, itambahi teman kami ka. Kesempatan enda tetap kita ngataken bujur man Tuhan. Terlebih man Nande Pedro. Ipesanken kami arah Gereja Katolik Bangun Setia. Tabah kam. Jagalah kebadianndu sebagai nande tunggal. Erpengendes kam man Tuhan. Sebab amin pe Bapa Pedro sedekah enda i bas keadaanna la stabil, karena ia lalu lalang bas kehidupan, bas keluarga, orang-orang masih menghargai. Mata orang masih menuju, ada masih pelindung. Tapi enda, keadaanna ia enggo berkat menghadap Tuhan, bersiap dirilah nang. Sebagai nande tunggal, pesan kami, ku Dibata kam rendes. Jaga kebadian perjabundu amin pe kam sekalak. Arakkenndu anak-anak si nitadingkenna, sebab geluh enda rahasia mate sada pe kita la metehsa. Jadi bage me rahasiana karna perlausna ku Tuhan la teh kita, sendah maka enggo iangka Tuhan kepeken si ngaturkenca. Jadi nin kami man bandu, Nande Pedro, Tuhan selalu mengulurkan tangan bagi orang yang terlebih janda. Si kalak mbalu-balu, mbue pasu-pasu man bana. Tapi harapan kami, tekun kam ergereja, tekun kam ertoto. Ula abaikenndu kerna gereja, i je ngenca dat pengapulen si tuhu-tuhu. Enda kade-kadeta sendah pulung erkiteken Tuhan sengketuk pusuh atina, ikut berduka, ikut memberangkatkan kerna kelausen Bapak Pedro, e kekuatan Tuhan, mujizat Tuhan yang turun pada hari ini. Jadi nin kami arah gereja tetangga Bangun Setia enda, ikut kami erceda ate. Pesan kami, jadilah kam ibu yang setia dan ibu yang akan membanggakan anak-anaknya. Karena sungguh sedih perjuangan akan kata-kata akan begini yang kam dengarkan i kemudian hari. Mejile pe kam kari ngelagak, lain sura-surana nina. La pe kam kari ngelagak, lo kin dia tena kai pe nina. Em adi karna doni, jadi tetap kam kokoh lipat tanganndu. Pindo gegeh arah Tuhan, pindo kekuatan arah Tuhan, bage pesan kami. Bapa Pedro, ikut kami erceda ate karna kelausenndu turang bibina. Bagem seh kam ku rumah Bapa i surga, bujur. I bas kelausen anak kami Riki permen, kukira sabar-sabari. Sab nina bas buku pustaka pe kam seorang rajin ia ma enggo lit katana, kalak balu-balu pagi lit kelebihenna kuban nina. Maka sabar-sabarindu. Cai ngerana aku man Aswin. Kam enda sambar Riki i rumah bebere mamana. Kam lit pantun. Tertuktuk batang lulang, ndarat kepe duruhna. Tergetuk pagi anak melumang bebere mamana, ndaraten pagi iluhna. Em si man jaganku, man jaganndu. Jadi kami arah Tawang, arapen kami, ersada arihndu Kaban mergana ras beru Ginting bage pe beru Perangin-angin. Enca arapen kami. Jadi kami pe labo gedang ngerana, i ja salahna, ya, mindo maaf kami. Bujur. Ceda ate. Sikataken bujur man Tuhan, aminna gia i bas kegogon, i bas kam keluarga Sinukaban mergana, tetap sigejapken makana keleng ate Tuhan tetap singarak-ngarak kita, terutama kam i bas keluarga Sinukaban mergana, tuhu megogo atendu i bas kesirang-sirangen ras Bapa Pedro i rumah, sini merupaken jadi Mamre si mediate erpemere ras jadi si ertanggung jawab nandangi keluargandu. Jadi kami i bas gelar pemerintahan, bage pe teman sada kutan, enda ikut nge enda merasaken ermorah ate i bas kelawesen si nai turangta enda. Aminna gia ndauh kam Lubuk Dalam erkeluarga, tapi kami secara sada kutan kita, kami pe ikut ermorah ate. Jadi ngarap kal kami makana sada toto kami, gelah kam keluarga Sinukaban lampas terapul. Enda erpengendes kita man Tuhan, lanai ban ongkaren kai si enggo jadi, tapi ngataken bujurlah man Tuhan, pegegehi Tuhan, sini bakal kuhadapi, persadandu arihndu. Sebab adi ongkari labo kari dat tampukna, tapi erpengendes man Tuhan maka kam keluarga Sinukaban mergana lampas kam terapul. Terutama kam Nande Pedro, kepkeplah anak i tengah jabu. Tentuna melala nge enda si terbaik sini bereken si nai turangta enda si enggo neken padan ras Tuhan, ngelanjutkenca kam. Terutama ban bandu Aswin, ai tanggung jawabndu, ai kepkepndu kerinana keluarga Sinukaban. Arih kam ras Jimmy bage pe podandu, kam keluarga besar Sinukaban mergana la erdubahen, sada ikatan keluarga besar sini kepkepen Sinukaban mergana i bas Bangun Setia enda. Jadi, kami i bas gelar sada kutan kita, ngataken ikut ermorah ate i bas kelawesen Sinukaban mergana, toto kami, kam keluarga kerinana lampas terapul, janahna Dibata si masu-masu kerinana kesehaten ras sura-sura anak si tadingken Riki enda. Enda me ia kata i bas kami nari, lit denga kita nambah. Enda me ia kata i bas kami nari, senina dingen turangta enda. Siamate kami, kam kerina sukut Sinukaban mergana, bage pe pandita kami Beru Sian, rikut pe pandita kami si reh i bas Teluk Dalam nari. Jadi jenda kami si mewakili i bas gelar BPMR i bas Runggun Bangun Setia, man bandu sukut Sinukaban mergana, terkhusus man bandu turang kami Nande Pedro. Kami kerina ngawan perpulungen ikut ermorah ate kerna kelawesen Bapa Pedro enda. Harapen kami gelahna kam megegeh lebe wari enda. Kepkeplah bebere kami si telu enda. Tetaplah kam lit i bas persadan, i bas perpulungen kerina. Sebab arah lit kinirsadan i bas perpulungen e, je banci ka kari nise-nise sitik kerna kegogon, kecedan si lit i bas pusuhndu. Bage pe kami i bas gelar runggun GBKP Bangun Setia, mungkin melala denga nge enda kekurangen i bas kami, kerna i bas pelayanen seh kenca pengendesen man kami i Teluk Dalam nari, enda ola tama ukurndu. Bage denga nge ngenca banci silakoken kami i bas runggun GBKP. Rikut pe man bandu, teman kami kerina i bas runggun Teluk Dalam, kerna pengendesen si nisehkenndu man kami enda enggo ialoken kami, janah pe enggo idahiken kami asa gegeh ras kengasupen si lit i bas kami runggun Bangun Setia. Bage ka pe, mungkin i bas kentisik nari kam mulih me enda, nadingken kuta kami enda, mulih ku inganndu. I ja i bas perdalanen, Tuhan si masu-masu, seh kam kerina ku Teluk Dalam jumpa ras keluarga lit i bas mejuah-juah. Lubuk Dalam, oh, ya, Lubuk Dalam. Jadi bagenda ngenca banci ipeseh kami, rikut pe kerna i bas nehken kata apul kari enda i bas teman kami runggun Teluk Dalam, si ngelai ku tengah-tengah jabundu Sinukaban mergana. Kuakap bagenda ngenca banci ipeseh kami. Bujur. Jenda kami kerina keluarga besar Sinukaban mergana ngataken bujur man bandu kerina perpulungen runggun Gereja Lubuk Dalam nari, runggun Bangun Setia, Gereja Katolik si Bangun Setia enda, perpulungen Kalitawang, bage pe ras STM si lit i bas Bangun Setia enda. Pemerintahen Bangun Setia enda. Kami lanai beluh kuga ngataken bujur man bandu kerina, i bas pengkepkepndu kami, mulai kin rebih nari asa genduari. Tuhanlah kerina pagi mbalassa, i bas waktundu, kesempatenndu, ras keriahen ukurndu reh ndahi kami i bas kami paksa erceda ate. Mindo kami makana gelahna Tuhan pe pagi tetap mereken kesehaten man bandu kerina, bage pe nandangi pendeta ras pertua si Lubuk Dalam nari si sekelai pe melanjutken perdalanen mulih ku Lubuk Dalam. Gelahna Tuhan si nemani perdalanenndu, gelahna banci kam seh ku Lubuk Dalam, sehat mejuah-juah, gelahna banci ka pe pagi kita jumpa i Lubuk Dalam, ras-ras i Gereja Runggun Lubuk Dalam. Enda me kata kami, i ja lit akapndu, ntah pengidahndu, akapndu si la sikap kerna perbahanen kami ntah pengerana kami, mulai kin kami rebih seh Bangun Setia enda seh sanduari, labo unsur kesengajaan kami, mindo maaf kami man bandu, bage denga beluh kami, ajar-ajarindu kami. Enda me kata bas aku nari, tambahi teman kami. Nandangi benuari enda, ibereken kita kesehatan. Kataken kami pertama bujur man Gereja Lubuk Dalam. I ja i bas perjuangan agi kami Nande Pedro, i ja kami jarak jauh, sada i Rohil, sada i Lubuk Dalam. Tentu kam runggun Lubuk Dalam, GBKP Lubuk Dalam, lebih banyak memberi support. Ibaratnya gelah gua lit erteman Nande Pedro tukar pikirenna. Jadi kami keluarga Sinukaban mergana melala bujur ataken kami man bandu, i ja selama enda enggo temanindu Mama Pedro baik bertukar pikiren mengenai keadaan agi kami enda. Bage ka pe man runggun Gereja GBKP Bangun Setia, Gereja Katolik, Gereja GBKP Kalitawang, ras kam pemerintahan, ras STM nari. Bujur sebelinna ataken kami, keluarga Sinukaban mergana. La kal kusangka. Mulai berangkat Lubuk Dalam nari hanya melalui telepon. Seh ku Bangun Setia, mulai nderbih acara, bage kal kam kerina teremna. Welcome kerina hatindu nandangi kami. Melala bujur, mindo maap kami, bas pengalon kami, salah kami man bandu kerina. Melala bujur ataken kami. Sehat-sehat kam, Tuhan si malasa kerina. Amin. Sibere bujur. GBKP si malem enda, sekeriahna teman senina. Amin ku ja pe kita ringan, labo terlupaken. Sekelteremna bage umatna, la lit si metuda ngerana. Lit ka deba ndekah lanai jumpa, lanai tehna tuturna. Amin ku ja pe kita ringan, nadingkenta Karo si malem, ula lupaken GBKP enda, em si man cikepenta. Ula lupaken GBKP enda, amin perdalanta gia melang. Ola perkade-kadenta sirang, mepenani turang. Ula lupaken kata Dibata, amin perdalanta gia melang. Ola perkade-kadenta sirang, mepenani turang. Ia ban kocakna. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu, Tuhan, suka-sukamu, Tuhan, suka-sukamu, Tuhan, suka-sukamu, Tuhan, suka-sukamu, Tuhan, suka-sukamu, Tuhan, suka-sukamu, Tuhan. Seperti sungai kasihnya, seperti sungai kasihnya, seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu panas, mengalir di waktu siang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengadi kam landek kami anak beru Kaban labo nepak. Sada ngenca, karena melala denga acara si menungkuten kami. Bage-bage mula tama sangkep ukurndu. Persada-sada ndekndu, dabuh kari bas buku gendang enda. Man bandu si erjabaten, aturken buku gendangndu. Dabuh. Iya. Kalimbubu kami Purba mergana, Tarigan mergana, ras temanndu sedalanen kerina. La ketadingen pe kam kalimbubu bena, kalimbubu tua kerina. Bas sundut-sundutna matawari enda kalimbubu kami. Landek kam petungko-tungko kerina tegun kalimbubu si mada dareh, kalimbubu bena, kalimbubu tua, kalimbubu si perdemui, kalimbubu si ertimbang. Eralo-alo kam ras anak berundu Sinukaban mergana, ras temanna sedalanen kerina. E maka bage bas kam landek petungko-tungko ras kalimbubu kami anak berundu Sinukaban mergana. Enggo nai sangket bas kam puang kalimbubu kami, kerna tare-tare iluh i bas keberkaten beberendu, silihndu, turang tuhundu, bengkilandu. E maka bagem dagena Purba Tambak mergana, erbelas dagena kam, ban katandu sengkuabah dua, gelah banci kam siap pula-pulun ras kalimbubu kami Kaban mergana anak berundu. Sada ngenca ningen kami anak beru Sinukaban mergana, kalimbubu tua bage pe si erkimbang ras si perdemui kerina. Ersentabi-sentabi dagena kam puang kalimbubu kami, ku ja nge kudesken mi enda alang-alangndu ngerana, ndai. Kam kalimbubu kami, kalimbubu teman kami sendalinan, seh ku kalimbubu, puang kalimbubu kami, sada pe kam la erdebahan. Bujur ikataken man bandu, enggo arak-arakndu kami, anak berundu. I jenda kami ngerana man bandu kerina suku Sinukaban mergana. Ersada-sada ukurndu itadingken bere-bere kami Bapak Pedro enda. Ula teridah pagi Bapak Pedro enda lanai rumah, terkhusus kata kami man anak kami Mama Pedro. Sabar kam, anakku. La kita si ngaturkenta, Tuhan nge si ngaturkenca. Adi kita kalak mbalu, adi sabar kita berpengendes man Tuhan, ibereken Tuhan serpangku man kita. Soalna aku sendiri nandendu, ngenanami si bagenda rupana. Jadi, la lit pe pengaduan kita ku ja pe adalah Tuhan teman kita. Jadi man bere-bere kami sintua pe Aswin, pemindoan kami bere-bere mamina, ya, perhatikenlah kempu kami si telu, anakndu si telu e. Ula teridah pagi lanai erbapa. Megati kam nungkunisa uga karena sekolahnya, gelah pagi seh sura-surana, janah pe bapana arah sorga nari natap-natapsa senang pe ia i surga. Jadi man bandu, Riki, bere-bere mamina, selamat jalan bere-bere mamina. Sehat kerina kami tadingkenndu, terkhusus kempu kami si telu e. Seh kam ku rumah Dibata. Kataku e kata tambah, bujur.